Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Narendra Modi zindabad! Zindabad, zindabad! স্বাগত জানাই, স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! স্বাগত জানাই, স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Narendra Modi zindabad! Zindabad, zindabad! স্বাগত জানাই, স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! স্বাগত জানাই, স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়! বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ! ধন্যবাদ সবাইকে। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Ani hai je jotono, chini oro tei khoroksa jonni. Belai belai khe hambai ma rwgo, tani hwnkha khe tini chwng oro Omorpur, Debbardi o kaisa kuthumlaima pandani bisingtwi kwbangma podre pod party ni, CPM ni, Tipra Motha ni, oroni go 24 poribar ni atonno voter tabuk join khlaigwi chini dada oro Omorpur ni kaisa borom gwnang dada, belai khe samung kaham tangnai chini Ranjit dada MLA ni bisingtwi tini oro join khai phaikha. Bo khe orono je tabukni Modi ni hamari ni lamago kebo sisaya tongya, jotono sisakha. Tei Tripura hao Modi hai hamari rwnai, Modi hai khariyoknai kebo Bharat borsho o party kwrwi kho. Tei Modi ni bisingtwi chwng nukha Tripura o kwbangma poriborton wngmani chwng nukha. Lamani hoite romwi joto scheme rok di, nok hwndi, gas hwndi, twi hwndi, bebak phaisingtwino bikra khangrani romwi gwnang jora twi sigi siyani romwi rwngya rwngya jora twi joto phaisingtwino Modi ni thani o hamari kwplwng tongmani bagwino tini chini jonota rok brung brung khlaigwi tabuk BJP ni lama o sokphaikha. Hingkhe aroni clear kaisa picture tongo je o Tripura hano ekmatro Modi ni bisingtwi BJP ni sorkar ni bisingtwino kaisa tong kwchang hamari rwi manai. Aboni bisas baino tini joto phaikhe tei abono chwng bastobota o nuk tongmani bagwino tini oro join khe. Aboni bagwino tini borokno Tipra Mothani phainai, CPM phainaino chwng khabai khukbai lamsogwi nago tei kaisa kok srai srai kok. O Tripura hao kuno opposition party kwrwi. Oroni opposition party Tipra Motha thangnai 2023 o borok gothon khaikha. Phiyaba 23 last fight borok jeta samani borokno nijeno borokni validity date no already fix khaijak. 23 last fight, validity khotom. Aboni bagwino duita by election o bo borok kwrwi kha. Tabuk oroni go sana thangkha wngkha khe without contest hinwi mano. Aboni bagwi largest number manwi chwng aroni go pass bo khaikha. Bwskangni salo 2024 o haino o Tripura ha duita o no haino tei bipul vote bai khe chwng haino Modi no gift rw phinai, Modi India tei waisa haino phai phinai tei long term oro BJP sorkar gothon khainai, Bharat borsho ni borok rok jonota naigo santi unnoti. Aboni bagwi o santi unnoti ni rokha darok no wngkha Modi. Aboni bagwi Modi hai to mumkin hai, abono chwng joto sara Tripura ni borok ya sara biswabasi no abono jotono honor khaigwi o samungno chwng yachakjak. Obo haino tini oro Debbardi go chini oro kwbangma takhuk bukhuk rok obo hai khe brung brung khlaigwi join khai tong phaimani. Hambai jotono chwng koinai jora tongsani jara themrangwi chuak chakhini chagwi bulainai toklainai buini nok hororai buini rubber bagan hok rongnai rok nirokni life buma thinango belai khe mwnak. Aboni bagwi doro doro nirok kiphilwi phaidi. Tei kaisa dophano ang kaimung narwknai. Jotodin porjonto oroni go Tipra Mothani bumung tei, tei Tipra Mothano lead khainai chini Pradyut ji, chini MDC babu, bo oro tongsak, o dopharok walaimung bulaimung thakliya khanai. Aboni bagwino Tipra Motha kwma khe chini dopharokni tong kwchang phainai. Tipra Motha jephru oroni bai thangnai, aphruno Tiprasarokni tong halok kwchang hamari kwplwng manai. Aboni bagwino jotono tabuk Tipra Motha tongnairok brung brung khlaiwi BJP o join khaimani chwng nukha. Jotono hambai.